Den pasado den kaso di Andy Cruz, ku a bisa ku ora bo koi tur hende ku ta di e mesun grupo, ku nos ta friends and family, pone nos huntu, nos ta perde for di realidat ku e kompania aki no ta un kompania ku ta di nos òf di nos famia. Nos ta perde i dor ku nos tur ta mesun kos, nos ta perde tambe for di realidat e noshon di pakiko nos ta hinká den un organisashon asina. Anto nos no por kontrolá otro. Si nos tur ta brother ku sister, ku ta bebe ku otro, trip ku otro, echa baina ku otro, nos no por dirigí un organisashon asina, pasobra niun di nos tambe tene otro accountable pa e komportashon robes ku nos ta hasi den organisashon. Mi ta keda hopi kla ku esei hues a bis'é, no ami, i ku esei ta mesun kos ku nan hasi e tempu aya un Lotto pa Deporte, mesun kos tambe nan ripití den organisashon estatal. I mi ta spera ku hendenan ku tin na e momento aki tin sufisiente konsenshi ku nan no ta bai sinti forsa òf atraká e organisashon aki pa nan por saka plaka pa hinka den nan sako, plaka personal, probecho personal, na lugá di nan wak interes general. Pasobra ku, si mi ta hopi honesto, si ami lo wòrdu pidí na nòmber di kualke organisashon òf kualke gobièrnu pa sinta den un kompania, na momento ku e gobièrnu kambia, ami ta sinti ora tambe ku e gobièrnu mester libertat pa nombra hende. I maske ku mi por ta e eksperto mas grandi ku tin, lo mi pone mi posishon disposishon di e gobièrnu, òf e doño di kompania. Anto si nan ke pidi pa keda, mi ta keda; si nan no mi pidi pa bai, mi mes lo bai. Esei pa mi ta ora ku bo ta karga ku interes general. Anto si ta bo mesun interes bo ta buska, bo na bo sako, pero bo ta keda tene duru na e kos ei, pasobra ta bo interes sentral. No.